Nyob zoo yog ib tsoom Hmoob nyob thoob ntuj thoob teb txhua tug yom. Ntawm no kuv yuav los qhia txog ib zaj lus paub uas kuv paub. Ntawm hais txog rau ntawm tus uas cov ua qoob no na, es yog los raug rau peb ib leej tug twg lawm no ces ho muab mus, thaum cov qoob ntawd raug rau nej lawm nej tsis txhob mus da dej txias na, thiab nej yuav tsum muab zaws hno. Qhov no yog tsis yog qhov COVID 19 no, tab sis qhov no yog zaj lus paub uas kuv yeej ib txwm paub. Thaum cov qoob no los raug rau hauv nej lub siab lub ntsws lawm ces nws yuav tsis txawj thim na, nej yuav tsum nim no muab, nej yuav tsum txhob mus da dej txias, tso dej sov da. Thaum cov qoob no tshwm rau ntawm rau nej lub cev nqaij daim tawv lawm no ces nej mus rhaub cov laj vag na, coj los rhaub ntxuav nej ces tib pliag xwb nws yaj tag lawm. Ho yog thaum nws tsis tau tshwm rau nej lub cev nqaij daim tawv, tseem nyob hauv nej lub siab hauv nej lub cev no ces nej muab zaws hno na. Nej muab cov dej, ib tais dej ntawd ces nej muab zuaj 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 tus neeg lub cev, ntaj ntsug saum tes taw taub hau los mus rau tej plab los mus thoob plaws no ces nej muab nkaug kom nej dim pa. Qhov nkaug no yog ib qho lus paub uas nws, kuv twb siv ib txwm los lawm zoo kawg nkaus na, zoo cuag rho sau. Tij npaum nkaus luag tej laus hais tias rho sau no ces yog npaum nkaus ib tug pam chob rau nej lub cev ntaj ntsug ib qho twg na, nej tus tej ntiv tes ntiv taw es nej rho hlo los ces nej feel better na. Qhov no ces peb Hmoob thiaj hais tias zoo cuag rho sau no na. Ces qhov no yog ib qho lus paub uas kuv xav muab qhia rau nej hais tias yog thaum nej raug cov qoob no lawm no ces ho mus muab, thaum tsis tau tshwm no ces nej txhob da dej txias, da dej sov xwb. Ces no da dej sov no ces nws pab tau rau yus, thiab nej txhob haus dej txias txias na, haus dej sov xwb, ces nws pab tau. Vim tias kuv yeej ib txwm siv los rau kuv cov me nyuam lawm. Ces thaum yog nej tus me nyuam tseem me me raug cov qoob no, nej coj mus raug cov qhua maj qhua pias no na, ces nej coj mus rau hoo maum ces hoo maum muab tsau kiag ib tais dej txias txias xwb na, kom nraum cev nqaij no txias mus xwb na, ces zwm rau hauv lub siab os, ces nws tus me nyuam ntawd cia li mob ua phaj nyaj loj li loj na. Ces nej txhob coj mus hoo maum ua ntej thaum nej yuav ntawd mas nej muab rhaub nyuag tshuaj, muab tshuaj rhaub rau haus, tshuaj Hmoob rhaub rau haus, thiab nej muab zaws hno. Qhov zaws hno no mas yog zoo thib ib, kuv twb ib txwm siv los rau kuv cov me nyuam lawm. Kuv cov me nyuam hais tias hu kuv qhov ntawd mas hu ua magic no xwb. Ces tus me nyuam twg yog kub kub taub hau ntev li ob hnub peb hnub plaub hnub lawm tsis zoo na, ces nej muab zaws nkaug kiag xwb tib pliag li 5 nas this 10 nas this xwb tus me nyuam sawv tsees na. Ces qhov no yog ib qho tshuaj paub, ib qho zoo tshaj plaws na, nej muab zaws hno xwb na. Qhov no yog qhov pab tau thib ib los rau ntawm peb haiv Hmoob. Es kuv lam muab qhia no rau nej xwb, nej tus xav kawm los ho coj mus kawm mus pab rau nej cuab yim neej. Yog tsis xav kawm los tsis ua cas, lam muab qhia qhia rau YouTube no rau txhua leej txhua tus niam tsev hluas hluas uas nej tsis paub thaum nej tus me nyuam kub taub hau lawm na yom. Es kawg nej yuav coj mus rau hoo maum xwb na, yus pab yus ua ntej tso, ua ntej thaum mus hoo maum, thaum zwm rau nws lub siab lub ntsws lawm na, ces nws yuav ua rau nws xiam tus me nyuam ntawd thiab. Yog li no thiaj li qhia rau cov niam tsev hluas hluas los yog cov uas tsis tau paub tsis tau hnov dua, es ho muab mus kawm yug pab rau nej lub cuab yim neej thiab kom nej ho noj qab nyob zoo thiab yom. Thaum cov me nyuam me me mos mos liab yog kub taub hau ces peb Hmoob yeej hais tias yog ua qoob no rau hauv lub cev xwb os, es nej ho pab txuag txuag nej tej me nyuam mos liab, txhob ua zaub ua mov kib nqaij ub no tsw ces phiv thaum tus me nyuam kub kub taub hau na, tau caiv tej no thiab. Thaj maum Meskas mas luag tsis paub li os, luag tsuas hais tias tsis ua cas tsis ua cas xwb, tab sis ntawm peb Hmoob teej tug mas yeej ib txwm caiv li no thiab. Kuv mas kuv yeej ntseeg thiab ntawm peb Hmoob qhov hais tias caiv kom txhob ua ub no tsw rau tej me nyuam na yom. Yog no kuv lam muab qhia tej lus paub no tham qhia me ntsis rau nej xwb yom. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias yog nej xav kawm los kawm, tsis kawm los nws tsis ua cas kiag li na. Lam muab qhia kom txhij kom txhua no rau nej os. Yog li ntawd kuv zaj lus paub no kuv thiaj muab tso plhuav rau saum nruab ntug rau txhua tus uas xav tuaj paub thiab xav tuaj kawm yom. Yog no txhua yam no vam thiab cia siab tias peb txhua leej txhua tus yuav noj qab nyob zoo. Yog no peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video na.